Í þessu myndbandi verður farið gegnum notkun á vefsíðunni beygingarlýsing íslensks nútímamáls. Við byrjum á því að opna Vafra. Ég vel hérna Google Chrome. Opnast leitargluggi og ég skrá inn beygingarlýsing. Og þá kemur hérna inn beygingarlýsing íslensks nútímamál. Og þá sé ég að það opnast hérna efst. Ítum á hana. Og þá opnast þessi síða. Og þetta er safn af beygingardæmum sem birt er í heild á vefsíðu stofnun Árna Magnússonar. Og hérna inni eru 278.844 beygingar dæmi. Ég slæ hérna inn í gluggan orð sem ég vanta beygingarlýsing á og leita að þá birtast beygingar hérna í eintölu, án greinis, í nefnifalli, þolfalli, þágufalli og eignarfalli með greini og síðan fleirtalan. Án greinis og með greini. Ég fer hérna tilbaka og myndi til dæmis slá inn hvern menn og leita að þá birtist að orðir finnst ekki. En hins vegar ef ég haka hérna við leita að beygingar mynd að þá fer hún að leita að þessu orði í öllum beygingum og ef ég leita núna að þá birtist orðið. Þannig getur verið gott að haka við beygingarmyndina. Ef ég slæði til dæmis inn orðið vera að þá getur séð vegna að það getur verið nafnorð, sagnorð og nafn. Þá þarf ég að vera viss um það hverju ég er að leita af. Ef ég haka hérna við vera sem kvenmannsnafn, þá kemur það sjálfsögðu bara í eintölu. En ef ég hefði valið kvenkyns nafnorð, þá kemur það bæði í eintölu og fleirtölu.